Para iti damag ay ayam, at addapay nga agbalin a busy ni Pinay tennis star Alex Yala, iti panagrugi iti hardcourt season, kalpasan amain nain iti Cincinnati Open kadigiti salyan na a torneo. Sakbay dayta sumabak pay nga umuna iti Mubadala DC Open inton Hulyo 27, ken Canadian Open inton Agosto 1, kas panagsagana para iti US Open inton Septembre. Kalpasan ang nakapastrek iti nasurok 24 million pesos iti sa 94th round ti Wimbledon, kinuna ni Iyala ang mas pilyan na nga ornungen ken invest ti kwartana para iti masakbayan na. Adda ita iti Manila iti player para kadigiti meet and greet events sakbay nga mapan iti Amerika tapno rogyan iti training camp na. Detan ti damagay ayam para iti Bombo Nielsen Bios, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!